Mae Jord, sef y perfformiwr Jordropper, yn sgwrsio gyda fi nesa am sut wnaethon nhw gychwyn o fewn y byd drag. Nes I just cwympo mewn I fe, I fod yn onest. Nes I just dechrau wneud ffrindiau ac roedd un o'r ffrindiau yn brenin drag ac wnaeth fe just dweud dwi'n cael gig sydd yn dod lan ble mae pawb yn sort of newydd I drag yn gallu dod lan a trio fe, wyt ti eisiau gwneud e? O'n I fel, go on te. So ro'n i'n tyfu lan yn neud perfformio ar y pethau fel yma, so nes I just meddwl, trio fe a sa'i wedi edrych nôl ers y bryd na. Dwi'n person non-binary, so gyda fy drag dwi'n hoffi sort of delfio yn ddwfnach mewn I hynna a chwarae gyda'r sort of masculinity a femininity. Ac hefyd gyda fy nghrefft I, dwi'n hoffi adio fach o fel ffantasi element arno fe, so aliens, fairies, creatures, folklore, artistic chaos. So beth ti'n disgrifio personaliaeth Jord? Chaotic. Dwi'n really licio cael hwyl. Mae'n mewn ar enw, Jordropper. So dwi eisiau eich Joe I dropio.